Gamen e reomp nemet ur wech ar bloaz an dra-se. Ah, n'eo ket kalz. Hein. Ah nann. Ha gwelet e peus an dud, tud oc'h ober gwechall o mamm? Ya, va mamm, ya. Va mamm-gozh ha va mamm, ya. Me 'm eus graet un tammig ivez, 'm eus ket graet kalz. Ha penaos e vez graet neuze gant e vez lakaet an dilhad louz barzh ar... A vez gwalc'het d'ar gentañ, ar re gwenn a vez lakaet da verviñ e lessiveuse hag ar re zu a vez gwalc'het e mod all, mestal mestal mod all bremañ. Ha goude pa vez bervet pad un eur à peu près e vez riset adarre en dour fresk. Ha lakaet da zebriñ. Voilà. Ha da gentañ tout e vez lakaet an traoù 'barzh al lessiveuse. Ya. Gant dour yen. Dour, dour yen hag da lakaet da dommañ. Gant, tout, tout ensemble c'est da dommañ. Nimi gwe, ar re gwenn nemiken. Ah ya. Ha pas ar re a liv. Hein. Ah non. Gwechall e veze graet tan e-se e kichen... E kichen ar poull. Kichen ar poull, ya, just. Ah, mat. Ouais. A-raok e veze ket lessiv ebet oa kom savon. N'oa ket lessiv memes tal bremañ hein. Savounet a veze lakaet ivez e lessiveuse e veze lakaet lessiv lessiv bennak ivez. E hag e veze lakaet goude bleu du bleu e-mod-se an dilhad a veze gwennoc'h. Gwechall-gozh e vez lakaet ludu ivez. Ludu ivez, me 'meus klevet, 'meus ket gwelet james. 'Meus ket 'meus ket gwelet james. Non. Ha goude e vez lakaet da zebriñ war ar... Land. Land petamant comment gwez. Gwez bihan quoi. Hag al liserioù e veze walc'het ivez? E evel... An liserioù e veze bervet, ar re e veze bervet bep tro. Eh, tiens, Gaël amène le paquet de linge là. Tu t'éloignes pas. Hein. On va prendre la deuxième boîte.